Kogono tongo. Kepala birimane jorawo cokrang buduk cok pun. Opai sajang mani erengle sajagya. Birima nangai tongpuru cugya nangai tongpuru teba cugya angmani. Bipod akos klai tongpuru teba khem kotor phaimani. Obai jorawo omhai kogro sajago. Abahini Kothoma tini tubi phayuka lokurang thanibo. Sabroom divisioni rupaisari art develop by khobja Satchan parani huk habane samuklai sajanai taku Senchandra Tripura tei buku Rabapoti Tripurani Kothoma tini hujak tongo kami amjaya obahai besar pasar kubi Kothoma tini abahai kubi Kothoma birmano klajak tubi phayuka lokurang thani taku Senchandra Tripura jerai phasing simino Mokol Nukya kana aw haipano mungsa kok eglayawe jesapan nongthun hanlayoi kamini khoroksa buku Ramaboti Tripura bai nok Nukhung khalakya yagulo busa khorok burui Khoroktham khe kajak bai aladang bakya tei khoroksa ke bo Mokol Nukya nok Nukhung mula bazna ranai hok habani jam mansa samung humung khlai tange ajinai khoroksano abongkha Senchandra ni bihik buku Ramaboti Tripura phiaba buku Ramaboti Tripura bo taklai bisibo huk hogoi mai khaimani yagulo huk samutang tatei asumsa mokolo phone habai tabu mokol kolsa nugya kapal haimani taida birman thanga tongsi tako Senchandra Tripura nok Nukhung tabu kaisa kichi kapla Nukhungo Khoroktham bo Mokol Nukya Sabroom no sana nangani bial tongja khabong Nukhungo Senchandra Tripura ni nok Nukhungo hik saisa tei pusa butirok tongo birman asaba thagya kon Mokol Nukya ni bagai nok Nukhungbo kichi kapla ngai thanga tangai maya musung tei phano khlai manjaliya Mokol Nukya ni bagai hano klai tongbekha doreng darang chila bila angbaye phadi hake khalok layene khanya layene boroni Nukhungni Kothoma boroni birimani Kothoma boroni khoktunya ambata awo de para mura okra sakrani yeg ba sadalai nuklai kai ha thik mokol achhem ya bini to phabo age kusam sole manga ta halai sole madia angbo ta basa man ya hantre hadon manha hadon man mane hadon ni bokrok ta hok buri tongte ga hala bagbo buri basalat ongte har jani ba jan Nukhung mairang ha tongchi riba yongsa kuk salai jani ba jarong salanga bela ta muni serai tong mahna hala ta halai 2 mase sole ha ta halang bai baksar masa tonga bene bai he kol hamang bene ba mokol hamjang mane bosok ayung gak ha halai tabo gora sapu jonmi ha gam bini kalai halai angbo kri kandani beni je mula basana mau khaga basana chete tai awojang ham phekjak hanu bini ba halai ta halai huk sopa pasotpati khlai te dong batalang taklai halai ayung gak halai 2 mase purau ha ha khlai meya ta hala kanni mairong kolnai bai tong phara rang paisa sor rang paisa kerei nok pu kerei aklai kerei kanda tong phara tama khai thai batabo awiya lai batabo sole meya hai ba manya ale halang bata sana bata nak mana na sesta khai thradi halai nok kerei ano nok suparman dei naidi nau manja halai ta basa kotoi sani bini be ere halai mokol ba halai ta de ga sole go par khlau bai ba dol bai ba thangfla usungna halai ang roi maga ani bumang halai romba pati ang age serapong sini Mokol Nukya tongte parani borok ana sangsar khlai ra gai basa oha basa moi basa aw ha sarha kharha ana halai tabo halai basarau akorau to jani ba jan Nukhung lagai kothe binno ha jeng tama khalai jeng tabo chole thai kawa thai tabo I takalai huk chupa wakha mai seta chaklai na bana khlai ni aw mini ani biribo awa hafle ma awa hor buthani ni thangthani o bol awa diriya sarkar diriya thaijok dubani duba thammanjak bana basere ni thangthani hor buthathani Mokola awa bufang sora dagai
tahu hal ani biri batak lah mukul Nukya hupin tok kalai deng Maria. Lai dah tok mana Nukhung benai solilai. Tabok Nukhung tong play mahabaw kani mayroong kolnay sulok te isa itong play. Kat lai video senang lo. Awo ontotoy. Lai ni besok tiro kau mai baksa tu muda. Baksa putih ang bay baksa tong nai bubo mokol kolha mokol kolha piagdak play. Lai norok masta Mokol. Nukya tabok jeng tama hai solit hai jeng bini bai si tabok cintang. Lai tu mas hanau Chorkani ang tabok tama sani awo bata sana halai nok sopa sana halo Lai dah. ani meng halak Senchandra tipura Parah lai. I para halai Senchandra para asuk birima nok nukhung za nangane biya nok nukhung chila phila hake tongjao haya pano koimung tuyei kokthumni biskang ko phaikya hapangnai thanibo komung yafarka tei khagrang lokurung thanibo koijaka nok nukhung tudilani bage bata tei kisai misa sai tongdrop chubachu khobui khorok bondrop khungsanok mankhaba belena khachomnai haikina saka takho kosom chondo tripura tei bukhuk rambaboti tripurani kisi sa sanmung hapangtai khagrang lokurung thani Sabroom ni enggai Premananda Tripurani report serang cati.